Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz doic gorx youz dorc muoc mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx duqv da'nqaang daaih ndau wuov gorngv deix naaiv ndau mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac ndau wuov waac-meiv fai waac-beiv. Loz-hnoi mienh nor nzengc ninh mbuo gorngv waac-meiv caux waac-beiv naaic gorngv camv nyei. Ih jaax nor ndau wuov yaac mv haiz mienh camv gorngv naaiv waac-meiv waac-beiv nyei jauv naaiv gorngv mv nangc camv nor, oix gorngv deix naaiv hietv jienv bun wuov lunx wuov baan mienh lunx mienh duqv buatc deix duqv haiz deix naaiv ndau wuov loz-hnoi mienh gorngv nyei waac-meiv waac-beiv naaic se hnangv nor. Liuz ih hnoi naaiv ndau wuov yie gorngv naaiv waac-beiv nyei hnoi naaiv janx nyei hnoi, 8 hlaax 15, 2024. Mienh muoz doic aac, meih gan jienv yie mingh muangx gaax oc. Gorngv daaih muangx haih nziaauc hnangv lorqc mienh muoz. Naaiv da'yietv naaiv gorngv taux gorngv, ninh gorngv, junh zeiv mbuoqc doz-leiz, guaax domx mbuoqc nyaah porng. M'joux waac naaic ndau wuov ninh mbuo loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo maiv jienv gorngv, gorngv taux se hnangv nor. Mbuo m'jangc dorn junh zeiv mienh meih ziangh duqv ndongc haaix hlo, ndongc haaix nzueic, ndongc haaix hlang, mv baac meih daaih zuqc ndau wuov ei doz-leiz, yaac daaih mbuoqc doz-leiz, bun doz-leiz gunv mbuo, mbuo mv haih gunv doz-leiz. Zuangx mienh haaix dauh fingx m'jangc dorn ziangh duqv ndongc haaix, maaih fangx zeiv, maaih gorx fac, mv baac meih daaih zuqc ei naaic doz-leiz. Ndau wuov maiv haaix dauh haih jiex ndaangc doz-leiz nor. Gorngv taux mbuoqc nyaah, guaax domx mbuoqc nyaah porng, beiv taux yietc norm guaax domx ndongc naaic hlo mv baac ninh suei mbuo nyei nyaah nyei, mbuo nyaah aengx gauh henv ninh. Guaax domx ndongc naaic hlo mv baac mbuo nyei nyaah aengx gauh henv ninh, ngaatc duqv ninh nyanc nyei wuov nyungc wuov naaic nor se gorngv beiv taux hnangv nor. Ndau wuov da'yietv kang hnangv nor oc. Aengx jiex mingh da'nyeic kang. Da'nyeic kang naaiv gorngv taux gorngv m'normh heng. Mbuo gorngv m'normh heng nyei mienh fai m'normh heng. Naaic nor m'normh heng naaic se hnangv nor. Ndau wuov haiz mienh gorngv deix hnyouv haaix ndau yaac mingh, zinh naaic laaic daaih gorngv, ov, naaic gengh zien hnangv nor aqv. Haiz mienh gorngv hnyouv, ndau wuov gorngv aax hnyouv ndau yaac sienx mi'aqv. Ndau wuov lungh duih mbiungc guaic mbuo nyei biangh-ngorh tong, wuom liouc jienv njiec ndau, haiz mienh gorngv, ov, naaic mueiz-dorngh ov, nor mienh yaac mingh bungx buoz-ndoqv yietv coqv yietv mbiec mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor naaic wuov mbuo m'normh heng, mbuo laaic duqv gengh zien nor, maaih deix naaic se mv zeiz hnangv nor yaac maaih nyei wuov. Naaic gorngv taux m'normh heng, haiz haaix nyungc yaac muangx mi'aqv, haiz haaix nyungc yaac sienx mi'aqv. Mbuo zuqc mangc dangh, mangc sic samx sic nyei, liuz mbuo daaih maanc sienx yaac duqv nyei. M'normh heng nyei mienh naaic ninh mbuo mv muangx aqv, mv muangx dauh, mv muangx mbiuic, yietc zaqc sienx mi'aqv nyei. Gorngv taux m'normh heng naaic se hnangv nor, ndortv zuqc hnangv nor oc mienh muoz. Aengx jiex mingh naaiv ndau wuov da'faam naaiv, naaiv ninh mbuo gorngv taux ndau wuov juv-dorn njungx maaz-deic. Juv-dorn njungx maaz-deic naaic ninh gorngv taux maiv taux beiv taux hnangv nor. Ndau fu'jueiv faix nyei, ndau haaix nyungc yaac haih zoux nyei, mv baac ninh mv zoux dongh sin kungx zunc wuov mienh gox mienh, ndau wuov mienh gox mv baan mienh tengx ninh zoux hnangv. Ndau wuov ninh kungx zunc wuov dauh zunc wuov dauh, ninh naaiv fu'jueiv lunx nyei mv baac mingh zunc wuov mienh gox mienh tengx ninh zoux gong nyei aqv. Hnangv nor naaic ninh gorngv juv-dorn njungx maaz-deic mv zieqv leiz, zunc mienh gox mienh nyei aqv. Ninh gorngv taux hnangv nor, juv-dorn njungx maaz-deic eix leiz hnangv naaic oc. Aengx jiex mingh naaiv da'feix naaiv ndau wuov, aengx gorngv taux hnangv nor, ninh gorngv bangc mbingh yangh mbu'zorng ndaangc hnaav, fai bangc mbingh yangh hmien ndaangc hnaav naaic, ninh gorngv taux hnangv nor. Mv joux waac naaiv ninh maiv daaih hnangv nor gorngv. Ndau wuov mbuo hiuv duqv dauh mienh ndau wuov ninh maaih haaix nyungc fai, mbuo oix gorngv ninh nyei yaac mv dungx dorng jienv ninh hmien gorngv ninh. Mbuo oix gorngv taux ninh mv dungx gorngv mangc jienv ninh hmien. Mienh camv dorngx yiem wuov ndau mbuo guaih gorngv ninh nor, hnangv naaic naaic maeqv zuqc ninh. Nyanc nor ndau wuov ninh mbuo cingx daaih gorngv bangc mbingh yangh mbu'zorng ndaangc hnaav naaic hnangv nor oc. Naaic se hnangv nor ndau wuov gorngv ninh mv baac pien fuix gorngv hnangv, dorng jienv mienh camv ndau gorngv nor, baaic zuqc ninh hmien nyei. Gorngv bangc mbingh yangh hmien ndaangc hnaav naaic hnangv nor mienh muoz. Aengx da'hmz naaiv gorngv bangc wuom-njoqc lorz nyanc. Bangc wuom-njoqc lorz nyanc naaic hnangv ndau wuov dauh baav mienh gox laangh gox yietv haiz deix fienx hnangv nor nor, ndau wuov mienh maaih hnyouv mingh taux ninh wuov gorngv nor, bangc naaic nor ninh oix baatc deix zinh, oix baatc deix nyaanh wuov, wuov dauh nor, ndau wuov mienh gorngv bangc wuom-njoqc lorz nyanc, lorz duqv dorngx jiez gorn aqv. Bangc naaic jiez gorn daaih nor, ninh bangc naaic baatc lorz zinh lorz nyaanh wuov, naaic gorngv taux bangc wuom-njoqc lorz nyanc naaic ninh se ndortv zuqc hnangv nor. Aengx jiex mingh naaiv da'luoqc naaiv gorngv tiuv nangh nzung haeqv jaaix-dorn. Se gorngv taux ndau wuov tiuv nangh nzung haeqv jaaix-dorn hnangv ndau wuov mienh mv maaih banh zeic mv baac gorngv hnyouv gorngv duqv henv nyei nyungc eix leiz wuov. Mv maaih banh zeic mv baac mv maaih qaqv mv baac ninh yaac gorngv duqv henv nyei, laaic duqv ninh henv nyei mv baac ninh zoux mv mingh wuov nyungc aqv. Ndau wuov hnangv Janx-Taiv waac gorngv ขู่ nor wuov, ขู่ joux waac naaic hnangv nor ndortv zuqc naaiv mbuo gorngv tiuv nangh nzung haeqv jaaix-dorn. Da'cietv naaiv ninh gorngv ndau wuov, gorngv taux fungc ndongc naaic hnamv. Meih fungc ndongc naaic hnamv naaic joux waac naaic, loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo mv gorngv zaqc. Gorngv meih jienv mbuo gorngv zaqc gorngv meih fungc ndongc naaic hngongx nor naaic mienh dangx hnyouv. Ninh mbuo mv gorngv zaqc hnangv naaic, gorngv meih fungc ndongc naaic hnamv. Zuangx mienh haaix dauh zungv hiuv nzengc nyei niaa, meih yaac mv bieqc hnyouv. Meih ndongc naaic hnamv nor nyungc, ninh gorngv hnamv joux waac naaic se beiv taux gorngv meih fungc ndongc naaic hngongx nor wuov nyungc aqv. Hnangv nor mv baac ninh mv gorngv zaqc gorngv hngongx naaic se gorngv duqv nqaengc haic mienh dangx hnyouv nor ninh gorngv hnamv. Loz-hnoi mienh gorngv nyei waac maiv naaic hnangv nor. Aengx maaih joux gorngv, m'dauh lov naaic gengh faauv haic oc. M'dauh lov naaic gengh faauv haic. Naaic gorngv taux, o, m'dauh mienh naaic gengh guai gau, maaih cong-mengh gau, maaih mbienv mbeux gau, guai gau, gorngv hnyouv hnangv haaix nor ninh haih dau nzengc. Mienh gorngv hnangv haaix ninh haih dau nzengc, ninh gengh guai gau. Naaic gorngv m'dauh mienh naaic faauv haic fai m'dauh lov naaic ninh faauv haic. Faauv, faauv naaic se gorngv guai. Aengx jiex mingh da'juov naaiv ninh gorngv nyopc haic. Nyopc mv joux waac naaiv nor ninh gorngv hinc dauh mienh beiv taux hnangv dauh baav mienh naaic la'nyauv nyei, zoux hnyouv yaac nyauv nyei nor, ninh mbuo za'naaic aqc duqv gorngv haic, gorngv naaic nyopc haic, dauh lov naaic nyopc haic, dauh mienh naaic nyopc haic nor, ndortv zuqc hnangv norm. Nyopc naaic se gorngv taux nyauv, ninh la'nyauv haic. Haaix dauh yaac mv nyauv, dongh wuov deix jauv mv baac ninh ganh nyauv nyei, gorngv ziex nyungc daaih nyauv jienv nyei nyungc wuov, ninh gorngv ninh dauh lov naaic nyopc haic nor, ndortv zuqc hnangv nor, mienh muoz. Aengx jiex mingh naaiv ndau wuov da'ziepc naaiv ninh gorngv, ninh gorngv ndau wuov porv-ngorng nor. Da'ziepc naaiv joux waac ninh gorngv porv-ngorng. Porv-ngorng caux ndau mienh gorngv m'dauh naaic mbaang nyei loh. Ninh gorngv taux hnangv wuov haaix dauh haaix dauh fai ninh ndortv nyei loh nor, maaih deix ninh gorngv m'dauh lov porv-ngorng nyei loh fai m'dauh ndortv nyei loh nor. Wuov naaic loz-hnoi mienh naaic ninh mv gorngv zaqc naaic nor gorngv hnangv, ninh gorngv porv-ngorng nor fai ndortv nyei loh fai ndiepv nyei loh nor. Nyungc naaic se gorngv taux hnangv nor se ndortv zuqc hnangv naaiv oc. Mienh muoz naaic se gorngv taux ninh mbuo gorngv zaqc nor mienh yaac haih dangx hnyouv nor, ninh hnangv nor gorngv meiv deix nyei, naaiv gorngv beiv daaih nyungc se hnangv nor mienh muoz. Aengx 11 naaiv ninh gorngv nzuqc laic maiv fiou jouv. Ih hnoi yie gorngv wuov nzuqc laic dapv jienv paaiv. Ih zanc mv joux naaiv gorngv nzuqc laic mv fiou jouv. Nzuqc laic mv fiou jouv mv joux waac naaiv hnangv ndau wuov mbuo zoux taux wuov, zoux taux sai oc, sai mienh wuov, naaic nor ninh ganh nyei jauv, ninh ganh nyei sic naaic ninh mv haih zoux. Ninh haih zoux nyei lorqc, mv baac ninh zuqc taux ninh ganh nyei nzuqc hmien buonc nor, ninh mingh cingv ga'hlen, heuc ga'hlen daaih tengx ninh zoux hnangv. Ninh ganh naaic ninh mv haih zoux ninh buonc naaic, ninh gorngv nzuqc laic maiv fiou jouv. Naaiv zoux taux ninh nzuqc hmien buonc nor, lorz ga'hlen ganh dauh sai la'haaix daaih tengx ninh zoux nyei jauv hnangv. Ninh ganh naaic ninh maiv zoux nyei. Naaic se hnangv nor gorngv nzuqc laic maiv fiou jouv naaic hnangv nor oc. Mienh muoz ndortv zuqc hnangv naaic. Liuz aengx gorngv hopv wuom njoqc, hopv wuom njoqc fai hopv wuom nzang. Naaiv maaih deix loz-hnoi mienh naaic ninh gorngv, mbuo gorngv hopv wuom njoqc naaic, gorngv taux hnangv mienh hopv diuv fai nor, ninh mbuo gorngv naaic nor, ninh mbuo mv gorngv zaqc, ninh gorngv hopv wuom njoqc. Hopv wuom nzang naaiv, da'ndau mbuo hopv wuom baeqc wuov, mbuo jangx nqaatv mbuo hopv wuov wuom nzang daaih naaic, gorngv hopv wuom njoqc naaic, hopv diuv fai nor, ninh mbuo gorngv maiv jienv hnangv nor. Yietc zaqc gorngv diuv nor yaac nqaengc haic nor, nor mv nangc nzueic nor, gorngv hopv wuom njoqc. Hopv wuom nzang nor, dongh ndau mbuo ndorm zinh nziouv muangx hopv wuov. Aengx jiex mingh 12 naaiv ninh gorngv wuov sa-liemh gorn cuotv sa-liemh cunx. Naaiv ninh gorngv taux hnangv nor daaih zuqc wuov, joux waac naaic hnangv nor beiv, gorngv hnangv beiv taux hnangv m'dauh maa ninh dorh nyei fu'jueiv, dih hnoi naaic fu'jueiv hlo daaih daaih zuangv ninh nyei maa, sa-liemh gorn cuotv wuov sa-liemh cunx. M'dauh maa nyei fu'jueiv fai m'zuangv mienh naaic, ziouv zaangc ziangh horngh haic oc. Naaiv ninh fu'jueiv cuotv seix daaih ginx dauh daaih hnangv naaic ziangh horngh nyei. Naaiv gorngv beiv taux hnangv gorngv sa-liemh gorn cuotv wuov sa-liemh cunx naaic, m'zuangv mienh fai m'deix mienh naaic nor, fu'jueiv ziangh horngh haic oc. Ninh mbuo nyei zuangv yaac longx, fu'jueiv yaac ziangh horngh naaic, se ndortv zuqc hnangv naaic oc mienh muoz. Liuz aqv, ih zanc deix waac-beiv waac-meiv naaiv yie se daaih hnangv nor gorngv deix naaiv bun mienh muoz-doic mangc, ndau jatv haaix nziaauc hnangv lorqc, gorngv jatv bun mbuo mienh muoz-doic mangc haaix nziaauc hnangv. Gorngv mangc gaax benx duqv muangx nor, mbuo lomh nzoih cingx jienv muangx. Gorngv eix zuqc nor tiex mborqv jienv nzaangc ga'ndiev mangc gaax. Gorngv daaih haiz ndau wuov kuh muangx nyei nor, mbuo haiz oix muangx nor, yaac mborqv nzaangc ga'ndiev mbuox yie oc. Zatv jienv buoz-ndoqv nyeiz oc. Buoz-ndoqv nyeiz naaic dongh sung faaux wuov oc, mv zeiz dongh sung njiec wuov norm oc. Mienh muoz aac, se daaih hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv zipv hiuv ndau wuov naaiv yie gorngv waac-beiv waac-meiv naaiv se daaih gorngv hnangv nor, gorngv nzengc njiec nzengc mbuoqc naaiv mienh muoz-doic. Gorngv haaix dauh dieh hnoi mbuo eix zuqc muangx, muangx nor se daaih mborqv nzaangc daaih gan ga'ndiev wuov, mbuo nyei fangx ga'ndiev wuov comment nzaangc wuov mbuox yie, yie daaih aengx gorngv jienv camv jienv mingh bun mbuo mienh muoz-doic muangx oc. Ndau wuov gorngv daaih mbuo muangx haaix nziaauc hnangv lorqc, loz-hnoi mienh aqv, ndorm zinh nziouv hmuangx haaix dauh yaac hnangv nor gorngv nyei waac-beiv waac-meiv nyei. Ih jaax hnoi naaiv mv haiz deix waac nyei, mienh mv nangc gorngv, haiz sekv nzieqc nyei mv gorngv nor, mbuo gorngv daaih muangx haaix nziaauc hnangv oc. Mienh muoz baengh orn oc. Yie gorngv nzengc njiec nzengc mbuoqc naaiv.